Mida te söödana kasutasid, siukse piraka saite? Hakkliha ja mida iganes. Et haug on lihasöö ja kala ja paned piffi alla, viinerit alla, lihalased alla. Tuleb, nagu näha oli. Vaata, et kohalik poiss oled, saan aru, et kus see kõige parem koht on siis, et kus sa saite? No ma siin trenni käin jääväljakul tegemas, et kuivalt saab päris hästi seal, kui järve peal veel ei kandud, siis jaagul juba oli uisuveli soe ja jää kands. No kuidas on siis niimoodi, kuidas teiste uisutajatele jääd ära ei lõhkunud niimoodi või? Lasin augu sisse ja ära minnes valasin kannuga vett täis. Ja siis kohe pidas niimoodi või? No siis saab selle käe liigutas õige paika ja nagu täna näha oli, sups alla, sups üles ja ongi kõik. Nii et teie mingid arvutisimulaatorid ei kasuta siis? No on ka neid tulnud kasutada näiteks eelmise aasta sügisel. Kui jää ei kandnud, mängisin pro-pilkit ja tuli ka samuti kala, aga seal väiksed tehnilised nipid, tsiidid. Et siis päris järve peal siukseid neid nippe või niimoodi kasutada ei saa, ja? Siin mõni mees kohalik püüab dünamiidiga, aga mina ei harrasta sellist asja. Aga te ei ole mõeldud, et äkki lasete jää põhja ja siis võtate püüate võrguga välja põhjast? Ei ole võrgu mees, rohkem landin ja nagu teen siukseid trükke. Aga võrgu mees ei ole, korvpalli mängiti ikka või? Võrgpalli ei mängi.